Mira Hansepi ahemtun isi atum Christian pen puthot aron barim along kachingvedun. Lakha 12 Langpher constituency keparlo Barilong Tokbi arong along amekar Mira Hansepi ahemtun isi atum Christian pen puthot aron barim along kachingvedun. Mira Hansepi ahemtun isi atum Christian pen puthot aron barim along kachingvedun aputhak lake aron barim anim ajutang si pini pen ke nelitum hem isi tame kekroi thipji aphan nelitum Christian pen puthot aron barim along kachingvedunlo. Lapen Karbi aron barim karkli kephejo ajutang si pini pen ke nelitum ta chardom chardi ponpo pusi alanglitum pen ningjepon. News Desk Report, Time News, Diphu. Non pini lasap o isi apor ahut, lasi pini pini pare non ke ning kangsam pensi bapak ta kether kehap ave pensi aron barim kachevang pu, kejar lo ning kangse. Asap chet ajan do la Christian dun ahut abang ke. Lasi amatsi non abang ke arok kejar lo. Hippo, la chokpi chophuju an abang ke. Avelo, hapu abang ke, Christian pu abang ke, chepa-okdunji avelo. Lasi la chokpi chophuju ahin abang si, dui hippo, ining kangsam pen iklo lasi. Noktak kethan thelo nelitum mena si vangpo pu alam kematha pensi kevanglo, mena abang ke. Lasi si, non, matha pen chenglok. Bor-i matha pen chenglok pen ke abang ke KCA atum pensi kacherap. KCA atum kacherap. KCA atum pensi kacherap. Do. Nangcherap dun, cherap itu. Laban ban an. Aron. Idonver la, nelitum idonver la. Kopi ahem? Ha? Ingti hem. Ingti hem. Ingti hem. Nangli men thank you, sir. Neli men ke Mira Hansepi. Tokbi arong. Chok. Aphrangsi nangtum phalangke abitung do-an aphan ning aklong pen nangtum aphan ningkan kimi Rongker akardom lapen Hemphu Mukrang Pirasinja ahirjume, nangtum aphan hangpisi kardom pajir-iklo. Pini ahok nanglitum nangkarju aputhak lapu helo. Nelitum tongsekot pen, armu kachingrum nangkok rong asar rup asar pen ke KCA Langpher havar amei along ameiphu akehai Sanjoy Tisso atum pen kachari kachalong pon keme ajok keklar-et ketheklong pen ajoksi pini dak armu chingrum nangkok ba lapu helo. Christian adon hem dak Ingti hem di ho? Ingti hem. Ingti hem atum. Alanglitum kedamtang arni pen ke Christian adhormo si alanglitum rimbomlo. Ta kopi koson pen lone non aning kachemathathu, aning kachekirlathu, lake nelitum pudun thekthedetlo. Sitame nelitum ke KCA aphan alanglitum nangchingkilo. Je Karbi Kurusar Chingrum Amei pen nangtum Christian anim aphan, Christian anim pen puthot aron barim, aron ban, mate aron barim aron kachevangthuji lasi laso along nangcherap nangchetu nangdengdunji ma, sarlar nangchingki pidunji ma, mane, nangdeng pon abang dui ma pu nangchingki chethanlo. Laso ateng pen itum rong asar rup asar pen dak Langpher angkang arong asar rup asar pen itum chingvailo. Oh, lake kasiksak ave, nelitum kurusar pen chingvaipo, koson kopisi keme nangji ma pusi pini Hemphu vo jonthom pen itum arnam arni along hirjume hangponlo. Lapen ning chethelo, vomut vokan keme ateng pensi alanglitum hembang isi aphan sitame, pini pen abang Karbi aron barim, alanglitum aphan hokpon-iklo. Nelitum ke KCA pen, nelitum kevangjilang arni an sitame nelitum chelangponpo. Lapen komane abangphu, komane akhei sitame Karbi aron barim aron mate labangso adhorom kirimji atum do pusitame nelitum pen labang kecherap chetudunbomji. Lapen ke, kaprek adhorom aphan kasorsa thangta ave, Lokhimon punon, Christian punon, kaprek kaprek adhorom sitame neli ke athepi pen ke KCA pen nelitum kipudamji abang lapu helo. Karbi pirthe akitap aluthui por lang tame, porhe tame, seta hadak Karbi akur doma avema, labang itum chechinei. Pen itum arnam alun alam atemu pini arni pirthe adang along pipo chethang-onde. Madu ta itum adhormo aphan chethang-oi, lamnun chethang-oi, jutang chethang-oi pu nangpu abang ave. Tame itum angthun, itum akuru, itum arnam angthun angthun, non Serdihun ason, Sentu ason, ba Rongpharpi Rongbe, Thong Nokbe, On Teron ason thaksi, Borli-e ason, Sarjormang ason pu angthun angthun kurusar atum, Mukrang atum pen bang Hemphu akai ahut pen, Songsar Recho akai ahut pen nangthan bom vangbomsi pini Karbi akuru atum, kulak atum, pini Karbi Arnam atum nangchirim bomsi khei angkang thim pu vanglo, jutang nim rokom pini an nangplanglo, lapen khei atum pini Karbi akhei atum khei kangthim pu chipulonglo. So ajok pensi pini nelitum Karbi Kurusar Chiro Amei pen dak akehai Sonjoy Tisso, KKCA Langpher Havar Amei, ameiphu lapen kedo-an dak Havar Amei tin pen nangchetongdun ameiphu atum kabor-i keklem kedam keme apotsi pini Christian abangphu aphan tame aron barim chevan longlo, lahelo pini nelitum dak nangchetongdun abang ke. Ahoklo, penang atum abang ke Karbi aron barim apu office tame methang adhormo kachirim thekthe, kachibi thekthe do. Lake amethang, la-an amangphu amale methang arnam aphan charkli thekthe pu kali. Adhok atum ke aron barim lo pusitame ningkan arjon se charkli do. Ningkan kangthim, arnam arni amei alam alun chini atum ta do, lapu aron barim pajoi atum ta do. Lake chipudam ta amethang aman kachibi thekthe apot. Madu alam ta alanglitum karjuje ajok ba madu arnam aphan madu atirim aphan kachiki pu kachi akha athai avedet apotsi alanglitum lason cheplangdet tahai. Ta la-an a-Karbi atum abang non thekdam long aron barim do-an atum abang ke non ningkan 2021 aningkan along pen ke penang arong arup keklar ason theklonglo, kurusar atum keklar ason theklonglo. Pen la KKCA Havar Amei kesengtang an adim ta keklar ason theklonglo. Lapen neli isi kachiningri lang lapu helo. Komane jongsi Barithe arnam kiri do, peng arnam punon, dor punon, kaprek kaprek arnam punon, karkli un-e pen, karkli un-elo pu pen ke Christian adhormo ba kaprek kaprek adhormo dun nangne, nelitum nangrap un. Laso nangkerap abang lapu helo, nangli hem jongsi arloso saide, sarpi sarbura sarpikpiklo. Laso arnam madu ta nangdeng un abang ave pute laso arnam nelitum thang atiput chera nangne pin pen nelitum ning kangsam pen nelitum dengponji. Lapen nelitum laso arnam dengponsi alanglitum aphan pajok ponpo. Hemphu abur ningkan isi along klempi ponbompo alanglitum apharman abang ke, ta alanglitum arnam kethe kachorkli un-e ajok pen kaprek anim kirim dunji pu abang ke nangnelo pusi chiningrilo. Aphrangsi neli pini labangso Barilong Tokbi arong along nelitum pu alangli rong asar pen chenglok lapen dak arong nelitum Barilong Havar KKCA Havar Amei along ameiphu alangli Mensing Tokbi neli pen birta kadokave chipilo. Alangli abang nangthanpon ateng abang lapulo je nelitum Tokbi arong ahavar pen edong Ingti hem pen kethot non ilitum aron ban along Christian kedun pen aron ban along kevangthuji pu laso birta alangli neliphan nangpilo. Lasi nelitum alanglitum la Ingti hem asor abang ke kadokave pupu birta chipilo, alanglitum adon rap kadokave aphan rong asor along chiningri damlo. Lasi alanglitum pen puthot nelitum KKCA along nangchingki nangchethanlo. Lasi KKCA along chingki chethan pen amatsi nelitum tiripi aphanta birta pangdaklo, birta chipilo. Laso birta chipilong ateng pen kedamtang aningkan an, ningkan 2021 aningkan pen nelitum KKCA tiripi pen kabor-ipon don 900 a-Christian atum pen nelitum along puthot chokri chokri aron barim along chepa-okdunlo. Lapusonsi pining le thot abang ke ningkan kimi pen, ningkan kimi pen abang ke nelitum dak Langpher KKCA Havar Amei pen nelitum sitame pini labangso amei along nanglitum aphan pherangke abitung aphan chopapon nangkok alamthe abang ke lalo, nelitum pini labangso Barilong Tokbi arong along kedamtang aningkan, ningkan isi hini abang alanglitum Ingti hem asor, alanglitum hemtun isi pen Christian pu anim rimdunlo. Halaso anim kirimdun pen alanglitum kopine kosonne pen alanglitum puthot aning chirui vangthusi nelitum along puthot KKCA along alanglitum birta nangchipilo, nangchongdunlo, nangchingki chethanlo. Lapusonsi nelitum ako ladak ameiphu pen chenglok, rong asar pen chenglok, kadokave nelitum chingki chethan alanglitum aphan pini pen, pini aningkan, ningkan kimi pen alanglitum, nelitum aphan puthot aron barim along kevangthulong nelitum kopai kemelo pusi nelitum chemathaponlo.